to find him. Let's get in there and take him out before he disappears with the money. Hold on, I'm gonna need some serious firepower first. We can either go to Harry's or we can kill these fucks right now. Just say the word. Ah, eu não vou perder tempo. Entro aqui com a minha... Olha para isto. Tenho um montão de armas, caraças. Não tenho muitas balas, mas... Mas dá. Entra aqui de pistolinha, mano. Isto limpa tudo. Ora, bora lá. Sorry, gentlemen. This place for member only. Is your fucking membership? Oi! God damn it, Joe! Can't you listen to me for once? No, I can't. You seen what they done to Henry? What the fuck? See? Why didn't you dispatch the damn gun while you were at it? Right down. Get the asshole behind the bar. You want to do dog beef? Caraças! Aqui um peixe está fixe. Watch out! They shoot from up top! Tranquilo, para já. Come on, Vito. Let's move up! Move up? Eu não sei se vou move up já. É que não me parece assim... muito seguro, João. I'm coming. Fácil. So it's not a fuck are you coming from? So top. Two more to go. That's it. Wait, some go, let me go. Ai, o gajo ainda não foi? Agora foi. Este revólver é muito bom, mas é um bocado lento. É para aí, Joe? Go first, Vito. You're a smaller target. Thanks, fat ass. Hey, you said we gotta do this smart, right? Watch out, here comes more of them. Para aí, go. Zidane. Olha, o gajo é fado Zidane. Caraças. Tá. Até os cozinheiros andam armados, vejam lá. Só para verem a máfia que isto é. Olha aqui pessoa. Cheia de moço. É por isso que eu não gosto de ser muito de restaurantes. Prefiro comidinha. Tá. Cuidado, Joe. Special delivery for you. Oh, oh, Joe. Bingo. Vou andar, mas é Tommy, então. Se é assim que vocês querem e os fucking chinos, é isso que vos faço. Calma. Calma, calminha, calmona. Calma, calminha, calmona. Alto. Não. Este está bêbado, não é preciso lhe fazer nada. Bah, vamos de elevador. Shhh.
What are you concerned about making noise? There's too many of them. Just take them out nice and quiet. Como? Sneaky? É isso que estás-me a dizer? Nice. All right, let's just sneak through here. Onde é que está? Por onde? Por aqui? Pá, eu vou tentar fazer isto nice and quiet. Vou tentar. Oi. Nice. Ui! Oi! Ai, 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 ai. Calma! Muita calma! Ah, filho da mãe! Zambiro! Não sei se já repararam, mas isto é uma laboratório de droga. A sério, Joe? Custa assim? Oh, morri! Oh! Agora que ia fazer cover, meu. Pronto. Shh! Be quiet, Vito. Oh, man. So what are you concerned about making noise? There's too many of them. Just take them out nice and quiet. Alto que está a se me brecar todo, mas eu sei o que é. Nice. All right, let's just sneak through here. Vamos tentar então dar sneak. Opa, duvido. Que se consiga dar algum tipo de sneak, mas pronto. Ai! I'm going in. Die, you piece of shit. Ah, ia fazendo outra vez as neiras. Bem, eu agora não vou brincar. E quando digo que não vou brincar, é que vou limpar o sebo esta jantalha toda. Tá. Anda lá. Pronto. Ai, ainda tinha ali outro gajo. Não tinha visto. Alright, that was the last of them. See? Ain't so bad so far, right? Yeah, but what if somebody recognizes us and Carlo hears about it?
That's why we ain't leaving no witnesses. There's probably more of them down here. Get ready. Alto, tá ali sangue. Tem aqui sangue a escorrer, pá. Pois tem. You're dead, you slanty-eyed fuck! What is it that you want? What the fuck do you think we want? We want to know why you had our friend killed. We also want the money you took from him. I had no choice. Your friend was a government informer. What the fuck are you talking about? A contact inside the Federal Bureau of Narcotics told me that Henry Tomasino passed them information about our deal. That's a fucking lie! Whoa, whoa, whoa. You saying Henry was a rat? Yes. But not anymore. That's bullshit. Makes no sense. And I suppose you had nothing to do with the little stick-up after we closed the deal with you either, right? You think we would take such a stupid risk and destroy our own factory? That was just another reason to get rid of you. We had problems with you from the very beginning. Yeah. Well, all your problems are just about over, pal. So where's our money? It's not here anymore. What? Where the hell is it then? I cannot tell you. If you don't tell us, I'm gonna splatter your yellow brains all over this fucking room. If I told you, I'd be dead anyway. Fine, your choice. What? Are you crazy? What you want to do, let him go or something? We could have gotten more out of him. Fuck that, he wouldn't have said nothing. These bastards are tough. Let's just get the hell out of here before the cops come. Muito perigo, pá. E agora como é que vamos pagar as dívidas? Aff. Só fazes as neiras. E o Henry era bófia? This place won't be opening up for a while. If we had the time, I'd burn it to the damn ground. Como é que ele é? Como é que é possível ele ser bófia? Vito, come here. This should be the way out. Yeah. Que é por aqui. Foi por onde nós viemos. Morcão. Carregando. Tá difícil este loading. Carlo Falcão, né? Eis, não traduziram isto? Sinceramente. Oh diabo. Ah, oh, fuck this. Come on, Vito, let's get out of here. There's too many of them. Find us a car, quick. This guy's a maniac. We gotta take him. Ui. Copy that. Suspect is about 6 feet tall, dark hair, medium. Vamos morrer. Roger that. Pois. You drive like my fucking grandmother, you know that? Yeah, e morto. Pois, a tua avó também deve estar morta. Oh, como é que nos vamos ver livres daqui? Com esta polícia toda. Ah, oh, fuck this! Come on, Vito! This guy's a maniac! We gotta take him down! Find us a car! Quick! Copy that! Calma! Calma! Anda, Joe! Entra aqui! Suspect is about 6 feet tall, dark hair, medium build. Anda! Oi! A polícia está chateada. E o meu PC também está a ficar chateado. Tenho que reiniciar isto. Bem, mas tenho que aguentar mais 5 minutinhos para acabar o vídeo. Dava jeito. We lost him. Take me to my place, Vito. Não. Primeiro vamos aqui. Estás a ver? I need a fucking drink. That was, was fucked up, huh? Yeah. I don't want to talk about it. Just get me back to my place, would you? All right. Ah, diabo. Foge. Tá ali a polícia. Não sei se dá para ir por aqui. Dá.
Preciso mesmo comprar roupa, meu. Qual é que tem aqui? Uma já, ó. Ui, é aqui. Sai-me da frente! I have just what you're looking for. Aí tens? Preciso de uma roupa bonita. Esta pode ser esta. Ah, obrigado. Pronto, já está. Pá, acho que dá. Please, please nada. Roubar isto, bomba. Ah, pá. Ninguém viu? Entra aí, Joe. Pronto. Calma. Ah, pá. Quem é que deixou aqui este carro? Fui eu. Eu sei. Era só para dar um pouco de drama à situação. Não, não é drama, mas pronto. Só para ser caricato, para ser engraçado lá. Só não sou muito engraçado, muito engraçado. Pá. Muito engraçado. Bonito, muito engraçado. Cuidado aqui, cuidado aí. Ai, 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 quase lhe acertava. Ou melhor, ele... Não sei. Não sei se era eu que lhe acertava ou se era ele que me acertava. Prontos. E matámos os chinos. Teve que for, mano. Teve que ser. Teve que ser. Teve que ser. E preciso mesmo de reiniciar o PC. Está-se-me a brecar sem razão. Este deal foi um total fucking desastre. Tell-me about it. Henry's dead. We don't have Bruno's money. We killed half the Tongs. And if they think Carlo sent us, that'll mean war. We're fucked. Yeah. And if Carlo finds out we got him into this mess... What if Henry really was a rat? No fucking way. Don't even say that. Look, first let's get the money for Bruno. That'll fix at least one problem. But I'm done for today. I need a drink. I'll call you in the morning. We'll figure this shit out. All right. Okay, I'll see you later. And Vito... Be careful. Eu tenho. Tu é que és um tolo, blá. Chop, chop. Capítulo 14. Escadas para o céu. Stairway to Heaven. Yeah. Ora, muito bem. Atender o telefone. Vito, you ready? Does it sound like I'm ready? You just woke me up. So get the fuck up. We don't get the money for Bruno today. We're fucked. Where the hell are we gonna get our hands on 55 grand, huh? I don't know. We sure as hell ain't gonna find her laying around in bed. I got something for starters. A job from Eddie with a big payout. No shit. Yeah, I'll pick you up in a few minutes. So get dressed, grab a gun, and wait for me outside. I'll tell you more in the car. This better not be one of your brilliant ideas, Joe. Hey, I'm not in the mood. Sorry, sorry. Didn't mean to snap at you. I'm still half asleep over here. Yeah, yeah, whatever. So you in or not? Sure, why not? How long till you get here? I'm calling from the gun shop around the corner. I'll be at your place in a minute. All right, I'll wait for you out back. I'll see you soon. Nice. Vamos tirar aqui qualquer coisita. E... Let's get the fuck out of here. Sup? Hey, what's with the fancy wheels? Eddie gave it to us just for this job. Nice, huh? You drive. My head's still pounding from last night. We're going to Greenfield. Guess you hit the sauce pretty hard too, huh? Yeah, I couldn't sleep either. Nothing a bottle of scotch couldn't fix, though. Pronto.